Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja cónibar, 11 tarík Me 2019. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así aññí Carmin. Foóila cúrut aijjar hóboror surhí ókkol. Rohingya ezzon dola óiye Facebook, Twitter ar Google-or zimmadar ókkol loi. Bom fuçaiya ezzon dóra háiye Cautor thaunot dháke. Bidecór hóboror surhí. 13 zon ISIL-or faitar mara giyé US-or hawai hamlat. Tuniciyar doriyat muhajiror bot dhufi mara giyé bout nombor foijjonto. Hóboror húlasa. Londonot tákede Brokar president Mistar Tun Khin-e gelde Mer 8 taríkor de 9 taríkor din United States California piyenir mazé asé de Facebook, Twitter adde Google-or usol tokkar zimmadar ókkol loi dola ói Bormar mazé social media duara naforoti hotá ókkol foiladde híanor uore mocuwara goijjé de hían zana giyé. Twitter kompanir zimmadar ókkol loi dola óiye de oktot Bormar military general Min Aung Hlaing-ore aijjó foijjonto Twitter lagata estemal goríbolla mouka diyé de mamalar uore eteraz gorí Min Aung Hlaing-or account-ore bon gorí dibolla aroz goijjé de hían adde Twitter-e yó zoribana loibo buli wapes hoiyé de hían zana giyé. Facebook kompani loi dola óiye de oktot Bormar mazé Facebook-or takot bicí dhoóñr ói giyé de hían adde guzori giyé de fosad ókkolot atongvadi ókkole Facebook-ore azadir sáñte estemal goijjé de hían adde Facebook kompaniye hamore agottún aró tokka barái gorí zar buli hoilé yó naforoti hotá foilare mozbut gorí aijjó sámali no fare de hían. Hás gorí Bormalla ehón asé de hamolattún aró baraiyóre manúic aró hamot luwa foribó de hían adde decór bútore asé de somajor dhái ókkol loi bec taallukat rakón zorurot héndilla hotá ókkolor uore hoói giyé buli Mistar Tun Khin-e RFA-re hoiyé. Facebook kompani adde Google-or zimmadar ókkole yó Bormar loi taallukat asé de fosad ókkolor uore agottún aró bec taakid gorí ham gorí zaibo buli wapes hoiyé de hían RFA-r hóbor mozin zana giyé. Bormar military adde Mog Hadiya doriya dhái AA-r mazé horahori soledde Arkanor kiyottor mazé gelde hailla binna bum uggúa fuçanor baade bum fuçaiya AA-r membar ezzonore borabor gereftar gorí faijjé buli military-r torfóttun hóbor niyolaiyé. Gelde bicíbbare raitta yó kiyotto adde Pounajungor mazé military ókkol bum fuçar cikar bonile yó honó duk no fa buli military-r torfóttu zimmadar ókkole hoiyé. Arkanor kiyottor Dongkule 6 falun dure Thaungpau fara adde Payabang farar mazé bum fuitte buli military-r sóiyi hóboror secretary Bomur Boro Zaw Min Tun-e hoiyé. Cautor thaunot golibar mukot 3000 mitar dure asé de remote control goijja meçit gara de bum duwa fuçai hamla goijjé de AA-r membar ezzonore saikel ekkán, áte mela mare de bum duwa, fung uggúa, bum gara beccót estemal goré de saman ókkol loi oddúa guli fayar gorí mari félai gereftar goijjé buli gelde hailla military-r torfóttun hóbor niyolaiyé. Arkan Armyr manúic buli buzá zadde bum fuçaiyare mora dóri faijjé buli military-r torfóttun hoilé yó farailla ókkolor hotá motafek mara háiye de manúiccúa Payabang farar motorcycle taxi mariya buli hoiyé. Bum fuçanor baade Bormar military-r torfóttun guli maranor zoriya farailla ezzon mara hái ar ezzon gáil óiye buli Cautor manúic ekzone hoiyé. Héndilla bicíbbar din házinna 5 baze yó Pounajungor thaunor hañsat Dewe adde Morwa farar dháke asé de Yó Congore farai relor rastar mazé military ókkol bum fuçar cikar óiye buli Pounajungor MP U Khin Maung Lye hoiyé. Zeçé military-r torfóttun honó duk faiyé de nái buli Bomur Boro Zaw Min Tun-e hoiyé. Bum fuçanor baade military-r torfóttun bor hátiyar loi guli fuçanor zoriya farailla ókkol farattún dái aró gaa hárai rakér buli farailla ekzone hoiyé. Bidecór hóbor. Somaliyar adá nizor hókumotor Puntland elakat US-or military-ye hawai hamla gorónor zoriya 13 zon ISIL-or faitar mara giyé, zibá aró uggúa hamla gorí tin zon mari félai hoek din baade óiye. President Donald Trump pawarot aiccé loti US military-ye Somaliyat hawai hamlar campaign-or hañi barái félaiye, zeçé 2 bosóror bútore 800-or uore faitar mari félaiye buli hoiyé. Gelde budbare goijjé de US military-r ahéri hamla gua mura ókkolor bútore asé de ISIL Somaliyar kemp ekkanore cikar gorí goijjé buli US Afrikare hókum solaiya AFRICOM-e gelde bicíbbaror ahérit hoiyé, zibát 13 zon atongvadi mari félaiye buli hoiyé. Somaliyat asé de ISIL-or deputy leader hísafe sinno fa za de Abdul Hakim Dukupore yó mari félaiye buli AFRICOM-e Aprilot hoiyé. Bicí refuji adde muhajir ókkol bóri anedde buth ekkán Tuniciyar doriyar hañsá loi Rumor doriya, ziyánore Mediterranean Sea buli hoó, héçe buth naddhonor zoriya hom az hom 65 zon manúic mara giyé buli UNHCR mozin zana giyé. Buth dhufonor baade 16 zon jane basi asé dé maincóre fanittún thani loiyé, ziyán ekkán hoek macor bútore Rumor doriyar mazé ebbe hóraf hádesa óiye buli UNHCR e gelda háilla cukkurbare elannama ekkánot hoiyé. Yián ekkán bicí oboddaci ar dhorwala hótara ókkolor huciyari aijjó mukabela gora foijjé, zetará Rumor doriya fari sófor goríbolla kucíc gore buli Rumor dec ókkololla UN or hás nomainda Vincent Cochetel e hoiyé. Lekin aijjó sairgúa lac tuwai faiyé ar bakigín tuwaibolla ham jari asé buli IOM e Twitter post ekkánot hoiyé. Jane basi tákiya ókkolore masór buth ókkole basai loiyé buli Tuniciyar elakar TAP news agency ttu hoiyé. Gelde bicíbbare buththán Libiyattún bacá dil, lekin takotwala goire manonor zoriya tará dukkót foijjé dé buli basoiya ókkole hoiyé. Ze buthgán Tuniciyar doriyar hañsattún fanir mail 45 mail dure dhuiffé. 2019or cúrur sair macor bútore Libiya adde Yuropor mazé asé dé fanir rastat 164 zon manúic mara giyé buli UNHCR e antas gorér. Buthot accíl dé manúic ókkolor bútore Bangladeci adde Moroccan ó accíl buli IOM or zimmadar ezzone AP news agency re hoiyé. Ar bica soiya ar fúnaiya ókkol beggúnore cukuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.